Subo Asari Purnima. Ama Malsuri Buddho Mohila Somiti gune tenga poise tuli Borsobaso Sibor 18,000 tekke ekkan dan dilak. Iyan olode begottun mui message dibar sang. Ei dhoronor mane Mohila Somiti judi thele mage, bohut, bohut mane hiyong develop obo mone gorong. Bhante gunore subide obo. Hono ekkan judi ham guribatte sele mele ei dhoronor Mohila Somiti judi thele bohut unnoti develop obo. Senotte jidu jidu hiyong age ei dhoronor Mohila Somiti judi thele mage, aro ekkena mane idukke uje jeyo. Te karon hiyong develop muiyo ei jabot Malsuri 6 bojor rani solongor iyen. Te jabotiyo mui ham gorongor Mohila Somiti loi. Mohila Somiti ama jare hoye strongly dole dale ham goron. Tenga poise tara iye goron, se tenga poise mo idu joma tan, sigun mui ham gorong. Bor bor sound box, digital box, tar pore ei mondiro unnoyon gorong, hono ekkan ham gorong. Te icche amare Borsobas duribatte amar Malsuri adami gune committee uniyo tinjon bhante ar sejjon sromonore ek set ek set sibor mane hini don. Ami seguno dole dale Borsobas japon guribong. Ar adamot jidukko srodaban dayok dayika agon, tarare ami mongol kamona guri. Te iyan olode amar Buddho ekkan ride sudo Borsobas, mane o hole mage bekkun hobor pei. Bhante gun olode 3 mas jabot mane beran seran no goron. Te ama Malsuri adami gune icche amare borsa duri dibatte 13 jon osto sila upasika lolak, se loge adamottun hoyekjon ejjon mane bille khondogali bhabona guribatte. Te ami 3 mas song ei jabot Malsuri sole, jokke Borsobas suru obo, Borsoba arambo obo, sokkene ami 3 mas regular gurinei bille ole bidorson bhabona, khondogali bhabona guri ba bhabona di, se loge dhormo desonayo hiju alap guri di oi. Te jidu jidu hiyong age ba ei bihar age, ei dhoronor Mohila Somiti ragana, Mohila Somiti thona bari gom obo mone gorong. Hitte mondir unoyo, hiyong unoyo, hiyong develop bohut oi. Se bariyo bhante duk suk, aro ekkena bhante uni ekkena mane se loge committee uni ekkena mane sombol oi. Te icche ami sromonor docche bhante unore apotti desona guri, ar upasikonoreyo osto silladi, se loge srodaban dayok dayika ejjon, tarareyo mane ponchom sil dinei ami bille khondogali bhabona gora oye. Te icche olode probarona, ei Asari Purnima somoyot ami dole dale Borsoba odistan guri, bekkunor sugi ok, mongol ok. Te iyan hamona gorongor, jidukko poran bol agon ei pithibit, bekkunore amar ei bidorson bhabona punyo darai bekkune sugi odok, mongol odok, ei kamona gorongor. Ar amar ei Ariyameta page-o ekkana